Buen día, mi gentecita hermosa. Vamos camino a la cascada Río Blanco, acá en Hornopiren. Y acá es donde comienza el sendero, que son aproximadamente 5 kilómetros. Y aquí ya pasamos el primer portón que nos dirige hacia la cascada Río Blanco. Llegamos al último portón, que es el de CONAF. Y aquí ya vamos llegando a la cascada. Miren por favor el color turquesa que tiene, maravilloso.